si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Marilah sibenaken kebaktin minggunta i bas minggu enda, e me Minggu Ngergaken Hak Ajasi Manusia. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasNa, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi geduk, dingen si ndampesken kebenaren ku taneh. Mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. E maka mari siogeken Kata Dibata bagin si pemena, si enggo itentuken ibuat i bas kitab Jeheskiel 18 ayat 7 seh 9. Bagenda nina isuratken, "La pernah ise pe itipuna tah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelehen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina, adi kalak minjam duit man bana la pernah ibahanna erbunga, la ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia," bage nina Tuhan si erdolat. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Tuhan Dibata Bapa kami, Kam si ngkelengi kami, Kam si nampati kami i bas ndalani wari-wari si niberekenNdu man kami. I bas kesempaten si enggo iberekenNdu i bas minggu enda, o Tuhan, ate kami beribadah, la gia kami raduken ras teman kami i gereja, Tapi i tengah-tengah jabu kami enda ilakoken kami ibadah sebagai pengataken bujur kami man bandu, erkiteken lias atendu nemani kami seh paksa genduari. O Tuhan, ngerana Kam man kami, ngerana Kam ku tengah-tengah jabu kami, maka kerina kami ndatken kemalemen ate ketuahen erkiteken Kam jujurken si mehuli man kami. Ngerana Kam Bapa, kami enggo sikap megikenca. Kesah Si Badia ngajari kami gelah kataNdu enda terang man kami. Terpuji Kam rasa lalap seh rasa lalap. Dingen pake kemahenNdu nehken kata kebenarenNdu, maka banci kataNdu enda lit gunana guna mpekena-kena geluh kami, guna erbahanca malem ate kami. Enda me harapen kami, Tuhan, i bas Jesus Kristus, si mada gereja kami ertoto bandu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen enggo itetapken i bas gerejanta GBKP, e me kap ibuat i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11. Johanes 8 ayat 1 seh 11. Bagenda nina isuratken, sekalak diberu terdat erlua-lua. Pepagina mulihken Jesus ku Rumah Pertoton, kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari bena-kena ngajar. Paksa Ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas undang-undangta si isuruh Musa, maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi Kam kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perban si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ia lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, ulanai bahan si la ngena ate Dibata." Mejuah-juah man banta kerina, arah bahan khotbah enda teridah bahwa nterem kal kalak reh ku Tuhan Jesus. I ja kenca Jesus, ku je nterem jelma. Tapi perlu ka nge enda situhuna igargari, kai nge kira-kira motivasi jelma si nterem reh? Kai nge kira-kira tujun kalak si nterem reh ku Tuhan Jesus? Nterem kalak reh ku gereja, kai nge motivasina? Nterem kalak erlajar guna peridiken, kai kin nge kira-kira motivasina? Nterem kalak ngoge Alkitab, tapi kai kin nge enda kira-kira motivasina? Sebab arah YouTube melala idah kalak ngoge-ngoge Alkitab, tapi tujunna gelah arah Alkitab e dat kelemahen, janah arah kelemahen e me kari ate guna mengganggu kiniteken kalak Kristen. Jadi motivasina erlajar Alkitab e me gelah banci debat agama, debat Kristen. Jadi motivasina ngoge Pustaka Si Badia tidak benar. E maka la tertutup kemungkinan lit nge kalak bermotivasi ngoge Alkitab, atena ndarami kelemahen, tapi terjadi datca kekuatan. Datca kekuatan i bas Alkitab nari. Salah sada lebe Jusuf Roni, enda pengakunna maka ia kalak ndarami kelemahen Alkitab dahinna, tapi ternyata idatca i jenari kekuatan. Kita pe situhuna manusia enda nterem reh ku Tuhan. I bas si nterem e kai nge kira-kira motivasi? Enda masing-masing. Uga kita bas pusuhta ngatakenca, njawabsa, kai motivasinta. Tapi jelas nge sidah i bas ogenta enda ndai, kai pe motivasi kalak si nterem kerina nge ilayani Tuhan Jesus. Kerina ilayani oleh Yesus. E maka Jesus ndai ibenakenna nge ngajar. Itu sebagai tanda bahwa Yesus itu baik. Sebab la pe sada motivasina reh ku Tuhan, tapi kerina dat layanan e me kata Dibata, ngajar Yesus. Paksa ia ngajar reh guru undang-undang, ahli hukum agama, kalak Parisi. Enda terkenal e kalak si beluh berdelik bidang hukum. Ntah pe terkenal ia kalak si munafik. Ibabana ku lebe-lebe Jesus sekalak diberu si terdat erlua-lua, berjinah. E maka ipetedisna ia i lebe-lebe jelma si nterem. E makana nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami sanga ia erlua-lua. I bas Undang-undang Musa arus ia ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam kuga nindu?" nina man Jesus. "Kam kuga nindu?" Kai motivasina maba diberu enda ku Tuhan Jesus? Enda situhuna motivasi yang tidak benar. Sebab sura-surana e mekapken labo mengadili diberu si erlua-lua, tapi nidingi Yesus, mencobai Yesus. Adi salah kari jabap Jesus e, minter e itangkap. Lit buktina bahwa pengeranana anti nandangi nabinta e me Musa. Adi ilecehkenna kari Musa, lit alasenta menghukum Jesus. Diberu enda erlua-lua labo soal situhuna bana. Si utama man bana, man kalak Parisi enda, e me gelah Jesus itangkap. Gelah banci Yesus e Juru Selamat, Mesias ningen e, ula nterem pengikutna, em tujunna situhuna. Labo persoalenna bas diberu si erlua-lua ndai. Tujunna menjatuhkan Tuhan Yesus. Jadi guru undang-undang tah pe kalak Parisi enda ralis jelmana, la adil, tebang pilih. Sabap adi lit kalak erlua-lua, labo banci sekalak ngenca. Tapi kai maka diberu enda ngenca itangkap, ibaba, iadili? I ja si dilaki? Banci kin sekalak ngenca. Jadi motivasina sada ngenca ndarami salah Yesus. Jadi, ola teta mamang, memang situhuna dari dulu banyak sekali orang antipati nandangi Yesus. E maka kalak Kristen si genduari pe ola teta mamang, melala nge situhuna kalak reh ndaram-ndarami kesalahen. Mudah-mudahan la nterem jelmana i gereja. Reh ia ku gereja ndarami kesalahen pandita, ndarami kesalahen pertua diaken, ndarami kesalahen song leader, organis, pemusik, petugas operator. Banci jadi lit nge kalak ku gereja ndaram-ndarami salah si bagede. Tentu enda me situhuna motivasi yang tidak benar, yang harus bertobat. Sebab engkai? Kalak reh ku Tuhan untuk menyembah, bukan untuk mencari-cari kesalahan. Jadi Jesus i jenda labo menjawab penungkunen kalak Parisi, la jawabna pe. Tapi direspon dengan cara nurati taneh alu jari-jarina. Kai ertina? Nurati taneh alu jari-jarina enda ertina, ndai ningetkenca bahwa manusia itu berasal dari tanah. Oleh karena karya Tuhan, tanah menjadi manusia. Nca ge makana lit ka karya manusia sehingga terjadi dosa. E makana lit tembok pemisah antara manusia ras Dibata. E maka lit ka karya Yesus. Kai karya Yesus? Mendamaikan. E maka karya Yesus e situhuna mendamaikan kembali manusia ras Dibata. Jadi, Jesus i jenda suratina taneh ndai menuntun kalak Parisi, guru undang-undang untuk menyadari bahwa dia juga adalah manusia yang berasal dari tanah yang sudah jatuh ke dalam dosa. E maka ngerana Yesus man guru agama, Jahudi bage pe ras kalak Parisi ndai. Ngerana ia man bana, "Ise kam la erdosa, kam lebe menterisa. Ise kam la erdosa, kam lebe menterisa." E maka lawes sada jelma ndai. Mulai i bas si metuana nari lebe lawes. Engkai maka si metuana nari lebe lawes nina jenda isuratken? Sebab si metuana nge lebe ndabuh ku bas dosa. E maka ia ka me lebe sadarken oleh Yesus bage. E maka lawes ia, lawes, lawes, lawes. Dungna tading Jesus nari ngenca ras diberu si perluluan ndai. E makana jurgak Jesus nina, "I ja kerina bibi? La lit si menteri kam?" nina Yesus. E maka reh nina diberu si perluluan ndai, "Sada pe la lit si ngukum aku." Nina Jesus, "Aku pe la kam kuukum. Laweslah, ula nari bahan si la ngena ate Dibata." Ertina bertobatlah. Jadi Jesus tidak menghukum, tapi ola ibelinken si e. Jesus tidak menghukum orang yang berzinah. Jangan dibesar-besarkan, tapi terjemahkanlah di itu sebagai tanda bahwa Yesus itu adalah kasih. Sebagai tanda bahwa Yesus itu adalah kasih. Jesus e maka perkeleng. Jadi si ipindoken Jesus si tuhuna labo memperhitungkan dosa ntah pe menimbang dosa, tapi si ipindokenna e maka pertobatan. Ulanai bahan bagi si enggo-enggo. Jadi jem kiniulin Tuhan. Jem si tuhuna kesabaran Tuhan. La banna bagi si ngketep lacina erbahan kalak erban dosa, tapi lit kesabarenna gelah banci bertobat. E maka tema i bas minggu enda, bahanlah si ngena ate Dibata. Bahanlah si ngena ate Dibata. Ngayak ja nge enda kita erbahan si ngena ate Dibata, ngayak mulih ku taneh, sebab kita berasal dari tanah. Jadi kita nggeluh i dunia enda genduari sada kesempatan. Ngayak ja kita pagi kembali ke tanah, ngayak je me suruh Tuhan si tuhuna kita erban mehuli. Adi 10 tahun ngenca kita erban mehuli, 10 tahun kita nggeluh. Berarti 3.650 wari. Adi 50 tahun berarti 18.250 wari. Adi 60 tahun berarti 21.900 wari. Adi 70 tahun ateta berarti 25.000 wari. Adi 80 tahun ateta berarti 29.000 wari. Jadi bicara si bahan pe erbahan mehuli ndai pe si tuhuna, labo banci erkiteken kalak erban mehuli enda bene, sebab 29.000 wari ngenca kita nggeluh bas dunia enda. E seh 80 tahun e. Berarti sitik ngenca perbahanen si mehuli e. Belinen kal si tuhuna perbahanen Dibata si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenta enda. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Kai kin nge enda si ngena ate Dibata? Sabap suruhna kita i jenda arah tema enda bahan si ngena ate Dibata. Kai kin nge enda si ngena ate Dibata? Sederhanaken saja i bas ndalani kegeluhen enda. Sada lebe erban si mehuli si ngena ate Dibata ndai tutusi erkiniteken. Uga kita ibadah, enda la kita banci gereja, i rumah kita ibadah, ipimpin oleh bapa, ntah nande, ntah anak. Uga kita ertoto berkomunikasi ras Tuhan, uga kita erban renungan, ngoge pustaka, tiada hari tanpa firman Tuhan, uga kita berkomunikasi dengan Tuhan. Ola siban lit dibata-dibata si deban, e kerinana erbahan si mehuli i bas ertutus ate erdibata. Si peduaken, tutusi erdahin. Kai kin dahinta sekalak-sekalak? Sepanjang pekerjaan itu adalah halal, dahiken alu mehuli. Adi perjuma, jadilah perjuma yang baik. Adi PNS, jadilah PNS yang baik. Adi pengusaha, jadilah pengusaha yang baik. Adi pejabat, jadilah pejabat yang baik. Adi pertoko, jadilah pertoko yang baik. Adi perpajak, jadilah perpajak yang baik. TNI polisi, jadilah TNI polisi yang baik. Jadi dokter, jadilah dokter yang baik. Tah tukang bangunan, jadilah tukang bangunan yang baik. E ertina erban mehuli. Kai kin profesinta masing-masing. Si peteluken bahan si mehuli man kerina jelma la erpilihen. Baik si itandai kita, la itandai kita, lakoken si mehuli. Si peempatken, ula bahan si jahat. Kai kin si jahat? Lit kenca kalak la siakap pas, minter i je sibahan balasen si la mehuli. E maka arah kuta-kuta melala denga nge, lit kenca bene manukna ntah bene ulih jumana mis banna pengkayah, e kerinana la mehuli jelmana. Dage makana lit ka kalak percian, lit ka kalak anceng, lit ka kalak rusur cekurak, lit ka peturah ate kalak segat, erbanca ate kalak megendek ras si debanna kerinana, enda kerinana la banci ilakoken adi ateta erbahan si mehuli ndai. Jadi senina ras turang, geluh enda harus isederhanaken. Ula kai pe iperumit, sa adi rumit latih, adi latih la lit ulih kai gunana. Jadi suruh Tuhan situhuna kita hidup sederhana. Uga kita nggeluh genduari i bas masa Covid enda. Nggeluh kita i bas masa Covid erban mehuli. Sebab melala ka nge jelma erkiteken Covid enda, ia panik, la takut ngenca. Lalu takut boleh, tapi panik jangan, bage me situhuna. Engkai makana jelma melala panik? Sebab mekatep arah gaya hidupna, biar ia maun-maun mate ekonomina asangken mate jasmani. E makana daripada kami kari la man, ulin kami kupaja ka, ulin me kami situhuna kai kin dahin, kai idahiken saja tanpa ada menimbang kerna protokol kesehatan. Jadi, e pe situhuna labo erban mehuli, sebab engkai erkiteken gara-gara kita kari banci kalak sakit. Tapi adina kune sipake protokol kesehatan, kita pakai masker, cuci tangan dengan sabun, pakai hand sanitizer, physical distancing. Enda kerinana situhuna erban mehuli. Nampati kalak si deban si bertugas i bas memutus mata rantai penularan Covid enda. E makana, adina misalna masyarakat si nterem banci disiplin ia, dokter ras perawat i rumah sakit pe banci sibahan man bana si mehuli. Tapi adina jelma berate-ate i bas tengah-tengah dunia enda, kalak si perumah sakit pe mesui atena, maka lit nge pernah dokter-dokter pe demon ia. Kena sekali dage kiam-kiam kami sekali rumah, nina. Jadi berarti ia tidak menyetujui tindakan orang banyak. Nah, jadi hampir ia mau mogok melayani erkite-kite la terkataken jelma. Situhuna menurut kalak ahli, inkubasi virus corona enda 14 wari. Bicara kem kita kerinana ratur disiplin kem 14 wari, udah selesai. Tapi enda enggo 6 bulan lewat, engkai maka bage erkiteken la disiplin. Bali ras macet lalu lintas, siasak-asaken pe dungna enggo sada wari leket i bas dalan. Lang bicara dalanna lah dalanina, sabar ia kerinana, tidak sampai 1 jam macetnya. Tapi karena masing-masing mementingkan dirinya sendiri, akhirnya semuanya menjadi korban. Jadi, minggu enda e me minggu HAM, hak asasi manusia. Artina menghargai setiap manusia, menghormati setiap manusia. Enda mengajak kita untuk memperlakukan sama bagi setiap orang, sebab sama semuanya kita di hadapan Tuhan. Dibata mereken hak si seri man banta. Hak hidup, menghirup oksigen, meminum air, berdiri di tanah, itu semuanya sama hak kita di hadapan Tuhan. I bas tengah-tengah negara enda, seri hakta situhuna menikmati fasilitas pendidikan, pangan inemen, penerangan, listrik ras si debanna. Status mungkin kita beda, tapi hak sama di mata hukum sebagai warga negara. Em Minggu HAM si ipersingetina kita gelah jangan melanggar HAM. Nai lit arah luar negeri ah, Ya, orang berkulit hitam la banci jadi presiden. Ise kir banca e hitam? Kalak si ngatakenca la banci, e melanggar HAM. Jadi bahanlah undang-undang dengan tujuan guna ndabuhken kalak si deban, itu adalah Parisi. I ja kalak mbahan undang-undang dengan tujuan guna ndabuhken kalak si deban, itu sama dengan orang Parisi. Daniel, orang yang takut akan Tuhan, enggo sekali kena pertakin ia. Sebab ban kalak undang-undang hanya berlaku sada bulan, ise pe la banci mindo ku japa pe sikatan man raja ngenca. Daniel telu kali sada wari ertoto. E maka reh e dalanna Daniel ciptaken undang-undang ndabuhken Daniel. E maka Daniel dibela dengan Tuhan. Jadi berarti alu kata si deban, maka undang-undang labo banci meneken jelma. E maka senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, si la mehuli, si merugiken man kalak si deban, harus itinggalkan. Tapi si mehuli, enda kerinana harus ditonjolken i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Labo salah kita untuk naik, tapi tidak naik untuk menjatuhkan orang lain. Ula kita naik ndedeh kalak, ula kita naik nukulken kalak, tapi kalau kita mau naik, silakan berjuang, jangan mengganggu hak ajasi orang lain. Jadi senina ras turang, undang-undang sebenarnya untuk menuntun orang ke pertobatan sebagai rambu-rambu gelah ola meper perdalan. Labo tujun gelah kena ukumen kalak. Labo guna banci kalak ndabuh, tapi undang-undang itu bertujuan untuk menjadi orang-orang yang banyak bertobat. Itu sasaran undang-undang. Em ndai si ilakoken oleh Tuhan Jesus, maka la ukumna kalak si erlua-lua ndai. Jadi Kristen ula gelar saja, tapi jadilah min contoh erban si mehuli man kerina jelma. Ula bagi kalak Parisi, jadi pertenget gelah ola undang-undang erbahanca kalak melala ndabuh. Jadi senina ras turang, kita isuruh Tuhan guna erbahan sada sikap adil i tengah-tengah doni enda. Ola kal bagi kalak Parisi ndai, bagi si naka buluh banna, sada iperjakna, sada iangkatna. Kalak erlua-lua dua, si dilaki ipelepasna, si diberu ibabana guna itangkapken. E berarti bagi si naka buluh. Tapi Tuhan la bage prinsipna. Sama semuanya di hadapan Tuhan, dan semuanya dituntun untuk menjadi orang yang bertobat, agar melalui pertobatan ada pengampunan, melalui pengampunan ada keselamatan. Enda pesan Tuhan si tuhuna arah bahan khotbah enda ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasupNdu kami makeken kataNdu enda, gelah kerina kami ngergaken sada ras si debanna. Sebab kerina kami i teruh kuasaNdu, seri i adep-adepenNdu. Bicara berbeda gia nasib, berbeda gia pemeteh, gegeh, postur tubuh ras si debanna, tapi yakin kami maka Kam erkeleng ate nandangi kami kerinana. E maka ajarindu kami, Tuhan, gelah ngasup saling menghargai, saling mengasihi, i bas ndalani wari-wari si niberekenNdu man kami. I bas Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka mari ras kita rende i bas kita nehken persembahenta man Dibata. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita nehken persembahenta, mari ras kita rende. Seh simpar-na pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magi, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man bandu. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Bage pe ras doa syafaat toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, erbage-bage si mehuli berekenNdu man kami, gegeh, pemeteh, kiniliten bas Kam nari kap rehna, sada bagin Tuhan ipersembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenndu persembahen enda gelah erguna i bas dahin gerejaNdu, pasu-pasuNdu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca, ajari kami nehken persembahen gelah lebih mehuli asa si enggona, dingen iberekenNdulah rejeki man kami, iberekenNdu lias ateNdu maler man kami, maka ertambah-tambah igejapken kami perkuah ateNdu tetap maler ku tengah-tengah geluh kami, jabu kami. Ertoto kami kerna kesehaten kami, Kam Tuhan mereken kesehaten si sempurna. PedohNdu kerina kuasa pinakit i bas kami nari. Bahan maka kami mejuah-juah, dingen banci kami enda tetap i teruh keleng ateNdu i bas ndahiken dahin si enggo berekenNdu man kami. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi ngawan perpulungenNdu si enggo rutin itotoken kami i bas runggun cinta dame enda, Kam Tuhan masu-masu, Kam mereken lias ateNdu, maka pinakit-pinakit semakin sempurna kesehatenna, dingen pedohNdu kerina pinakit e i bas ia nari. Ertoto pe kami kerna pendahin kami, Kam Tuhan masu-masusa, bahan dat kami rejeki, dat kami lebih asa si niarapken kami rusur erkiteken Kam masu-masu. Gelah alu bage Bapa ekonomi kami pe semakin meningkat, gia sekali i genduari lit i bas paksana susah. Bage ka pe Bapa ertoto kami kerna jabu kami, baik kami sebagai bapa, nande, anak, ajari kami gelah ersada i tengah-tengah jabu, banci kami saling ndalanken tanggung jawab kami, gelah jabu kami kerina jabu si ketuahen. Anak-anak kami si sekolah berekenNdu kepentaren. Anak-anak kami si langa dat dahin berekenNdulah dahin. Anak-anak kami si arusna erjabu berekenNdulah temanna arih gelah banci erjabu. Bage pe si enggo kai erjabu langa jumpa tuah, Kam Tuhan si mereken tuah ku tengah-tengah jabuna. Kiniteken kami pe Tuhan Kam masu-masusa, gelah banci nteguh, gelah banci inget kami rusur Kam, Dibata si memelihara kegeluhen kami. Ajari jabu kami, gelah jabu kami kerina jabu si ngelakoken ibadah, si ngelakoken hubungen baik ras Kam, maka malem ate kami tetap ukur kami. GerejaNdu GBKP Cinta Dame enda pe pasu-pasuNdu, bahan maka kerina si erdahinNdu, pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu, guru KKR, ras kerina anggota ngawan ni perpulungen, tek kami Tuhan Kam masu-masusa. Bage pe Bapa ertoto kami nandangi gereja-gereja i babo doni enda, i Indonesia enda, Kam Tuhan si erbahanca bertumbuh seh maka nterem kalak iselamatken. Ertoto kami nandangi GBKP, Kam Bapa si mereken lias ateNdu man kerina si erdahin i moderamen, klasis ras runggun-runggun, gelah GBKP enda semakin mampu jadi saksindu i ja gia ia tading. Persoalan-persoalan si lit i bas GBKP enda pe Tuhan, Kam dage campur tangan nampati, gelah kerina iselesaiken alu dame, iselesaiken alu mehuli, gelarNdu si terpuji. Bage pe pemerintahan kami, ertoto kami Tuhan gelah Kam mereken kebijaken man presiden ras stafna kerina, bage pe ras pemerintahan daerah terus ku teruh, tek kami Tuhan pasu-pasuNdu, ibereNdu kebijaken, gelah kebijaken e banci menyelesaikan masalah dingen negara ras bangsa kami enda banci menuju ke arah yang lebih baik. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi COVID-19 enda, si enggo enda menjelang 7 bulan kami iganggu, baik ibadah, bage pe i bas sosial, bage pe bas pendidiken, rikut ras ketenangen kami nggeluh si menyangkut ku bas kesehatan kami. Tek kami Tuhan Dibata, enda kerinana suruhen Iblis iizinkenNdu, tapi lit nge enda makna si banci mabai kami, guna lebih ernalem man baNdu, lebih mengandalken Kam. E maka mekuah ateNdu Tuhan, bentengi kami dari virus enda, gelah ula kami terpapar. Bage pe teman kami si enggo kena, Kam pepalemsa, Kam si nampatisa gelah banci sehat, dingen gelarNdulah si ermulia arah kerina kejadin-kejadin si jadi i sekitar kami. Bagenda mo Bapa, endesken kami pertoton kami, sempurnakenNdulah kami, dingen alemindu salah dosa kami, pegegehi kiniteken kami. I bas Tuhan Jesus Kristus si mada gereja, kami ertoto man baNdu. Amin. E maka mari ras ka kita rende sekali nari. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. E maka marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Em jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat i bas mentasi wari-wari si nibereken Tuhan man banta, seh kita jumpa i bas minggu si reh, Tuhan si masu-masu kita kerinana, bujur ras mejuah-juah.